Naaiv buatc mbuo muoz-doic, sou naaiv ziux deix diuh ndie bun mbuo yietc zungv muoz-doic mbuo mangc oc. Naaiv diuh ndie naaiv se heuc zoux ndie-cung. Ndie-cung se naaiv oc. Wuov janx-zei se heuc zoux cây thiên niên kiện. Mbuo se yiem yie mbuo naaiv se mbuo se heuc zoux ndie-cung. Naaiv ih hnoi naaiv yie ziux deix bun mbuo yietc zungv muoz-doic mbuo mangc. Naaiv ninh normh se hnangv wuov houc nor orqc. Naaiv ninh se ndangv ndaang nyei oc, diuh ndie naaiv ndie-cung. Mbuo mienh muoz se maaih deix baav dorngx se heuc zoux houc ndaang se dongh diuh. Naaiv mbuo nongc se mbuo se nongc ninh nyei ga'ndiev mv nqaanx. Yiem naaiv nziec taux ndiev mbuo wetv daaih se mbuo baaux ninh nyei ga'nyiec ndopv se mbuo nongc. Naaiv se heuc zoux ndie-cung, mbuo haaix dauh ndorpc mbungv nauv lo haic, mbuo zoux mbungv janx mun se mbuo se oix zuqc maaih taux diuh. Diuh se houc ndaang oc. Naaiv mangc gaax meih mbuo nyei dorngx hnangv norm dorngx maaih. Diuh ndie naaiv ninh camv buonc se ziangh yiem wuov dorngx zapv nyei dorngx wuov. Ninh hnangv nor. Ndau yaac maaih zungh. Ninh nyei normh hnangv naaiv nor oc. Mbuo muoz-doic yietc zungv buatc ninh nor meih mbuo wetv daaih se zoux ndie. Naaiv diuh naaiv mbuo nongc zoqc hnangv, mbuo maiv zuqc nongc camv orqc. Yie mbuo zaux mbungv mun se oix zuqc maaih taux. Yie mbuo naaiv se yie mbuo heuc zoux ndie-cung. Laengz zingh oc, ziux deix hnangv nor.